keadaan balai putih hati keadaan batu kakan lo timbangan ada awal di takwa hari balas sulaukan balai di takwa hari balas sulaukan Dimana lakonya kini ngadawa karena lakonen dinyo lakonen dinyo. Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpan salam tumpuan sambah, tapi menjadi ujuk di batin ialah kebakian ini jamaah taruh ke imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namo cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patok pemilang gala keadaan sajo pemanuai ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konan datang sabondong setampa surui etenan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memikul sarah josarayo dari mama karisan penuh sarto dengan pangulunyo. Ibu bapu jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandua saduk setanjang duduk menyampaikan ujuk imung kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jabicaro Allah ke dalam madai istan. Lah dalam madai benam cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kemicakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari, membawa kato sabulek dari mamak karisampono, dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu. Karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato je ikara. Maka kami kemari paimantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku sako kaum daulunya. Kok dibilang mairi ikolah pangkat talinyo. Kok disabik menyenjang ikolah tampuak tangkainya. Cupak tetagak kami isi lagian takambang kami tiru adat limbagu di Panuai. Tolong diterima je suku hati. Tandonyo putih tak babaca, tandonyo hitam tak berkuran. Sekian sambah perustan. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dibatin nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami na sebondong pais tanpa surui. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh, kata berjawab gayong bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu. Taraduk rundiangan dan ke tengah menyampaikan amanah josarayo dari mamak karisampono. Ko mahruponyo Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang nan barapek di bawah sasi josahadah, yaitu barupo tando sepanjang adat kari sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah tiak selinda Josi Ramli. Nak minta kami tarimo je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri Yambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterimo tapacik di tangan induk sambang tan. Bato kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau. Kok benamu mani alun dape ambululua pai pun alun tamuntahkan betangguh ambo jurendiangan. Bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududua bersimpuh urek nak tagak bersanda batang kato keputuh ini gujalo. Aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai baritonya. Ambo nanti asakan usah lamu bana. Banyak tamuncak. Ambo. Sambah tiba pada sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memakua indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang mau memulangkan kato rila jemaah di pabanyak. Biasa. Alah lambo puntap tadi dari pangka disawa ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tubuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak karisampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu.
Alhamdulillah lai batarimo Ustaz. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu ia babaleh nak bunyi samu kadengaran, tiba tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nan risiko tandonyo lurus ndak bercangkah, tandonyo licin ndak bercapuak, alah setanai salataan, alah setapak sapijaan nak mengatangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan, yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun. Tapi sungguh punon ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang, kok merantau ndak semua jauh, maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Stan, meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah Sultan. Lah pada mau sampai di Stan Mamena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah urang arih cendo kiyo nan tahu do juang kato sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya kok gandang Allah bertingkah pembau kami batarimu pembari sultan dah bajawe. Baatole kini rupanya setantang betimbang tandung Allah tantak puntiang kaulu lelaki simpai je bawa takana lilin juang balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah salampihan daripada itu sesuai ba undang sultan juwo. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundiang nan sabuah kato nan saukua setantang hari pernikahan. Yo, rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sawalasiku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz mincak. Yo, sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinar kapal dilayakan. Pulang timangan ke Stan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bakna tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya mana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan uraran tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Samu menadah minta doa memohon kadang kuaso. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai babantalape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik samu kasui Stan. Meminta kita pada Allah bungu segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyoranun masak di batang guguan nak samu kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang renungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Sesuai janji nana dikarang lalu dijapu si marapulai laka uai Japui sarato jo pangiri izini minta kamama ayo la kamama ayo la kaangaroy la turna janjang ngarak joiri menuju rumah anak adaro si anak adaro laka uwai Manyusan senaro Manitah lagi dah. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan surang nantai baukan ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak.
Sambah suluit sambah tersimpuh sabarek bungka nempi awai naraculuri main daun indak bersibak je basisia indak benggo je babateh bagi sultan impunan kato. Yolah jatih menjilih niniak mamak ibu bapa kadik je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan ambojo. Salam di sultan batibokan. Sultan Senaro? Lai. Apa nama mulia dalam adat tanamu tabilang tua. Menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambut di bawah naik sejamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu, bana ba andai ketua bida, kok bertanyo salah pihara, kok barundiang sesudah makan. Maka sepiak di kami konan datang, lah pasai tanyo bertanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau. Kerana angan Allah nak menyabui paratian pun lah berkandak. Si baik bertanya pakai sultan. Allah ko basuo mungkin yo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ketengah. Sekian tanya pakai sultan. Ayo manyo tangindo. Sampaikan ya. Walau sultan surang di jalang sambah, di alwa menantang bana ada luruh tujuan kato rundia ngasah paham lah tentu. Namun baat nyelai. Sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jajamu menapati alwa jo patut tumbuh serupa iko kini. Menurut pepatah cepat gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ju ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tepi. Nyampang begurih dalam hati bainggan tibo di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupo jininyo. Dia anganlah nak menyabui perhatian pun lawak kandak. Tibalah sudi jo siasik bertimpo tanyo padu ambo. Allah ko basuo mungkin jo patut mengatangah karundiang yang sepatah. Kan baik itu tanyo tadi tu san. Sawananyo. Caro bercapek gindo. Dek berundiang siang babi maso, berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patut bana sultan serakkan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo. Sekitu sambah perustan. Lah boleh ambo mulai. Lasinan tibonya gindo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sari nangko di malam semalam kini adalah padan nembau kuah jemupakat janji bakarang jorundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pula naik sarato pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Yolah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuiknya japuik tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua undang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taruk kami ko nan tibo. Bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidiah je pinang. Cukuk sarato kelangkapan. Ikonya Ustaz, mohon diterima dek nenek mamak orang disiko diterima je suku hati. Sabalun izin mak, sabalun izin la turuna tahu, la turuna tahu. Kato dilipe mak, kato dilipe, ada sifangka, la sifangka. Kita dibarin mak, kita dibarin. La bapa anakmu, la bapa anakmu. Kadang dia